60. Mazowia tylko do Kutna, dalej bus do Płocka. 3. Osiem. Na torze pierwszym przy peronie pierwszym jedzie pociąg niedostępny dla pasażerów. 3. Dwa, 1. 11. Polecony bagaż powiadom ochronę dworca lub Straż Ochrony Kolei pod telefonem 22 474 0000. Bagaż pozostawiony bez opieki zostanie usunięty i może być zniszczony na koszt właściciela. To ensure your safety, if you see suspicious behavior or see unattended luggage, please report it to the security service or call the emergency number 22 474 0000. Cztery. 11. 12.
14. Sześć. Osiemset dwa. Sześć. Dziewięć. Uwaga! Pociąg Intercity Strzelecki ze stacji Zielona Góra Główna i Gorzów Wielkopolski do stacji Lublin. 269. Około 15 minut. Opóźnienie pociągu może być. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikat. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. 6. I nie zbliżać się do krawędzi peronu. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Pociąg LKA do stacji Łódź-Widzew przez stację Stryków, Zgierz, Łódź-Żabieniec, Łódź-Kaliska, Łódź-Hojne, Łódź-Dąbrowa stoi na torze 8 przy peronie 2. Planowy odjazd pociągu o godzinie 20:15. 6-1.
54,8. Na przedmieście to jedzie. Przejazd zamknięty. Cztery. Pięć. Osiem. Opadek gradu.
Przez tego się burza zrobiła. Trzynaście. Jedenaście.